Nunga lam ngali ate. I do. Porlu do muse sobat di hita. Jahowa, urupi ma hami. Aha na masa? Naung binsar do mata ni ari. Surusuruan do nasida. Unang hamu mabiar, ahu mamboan barita na uli na parohon las ni roha tu sude bangso. Nga tubu di borngin on Sipalua di hamu di huta ni si Daud, i ma Kristus Tuhan i. On ma tandana, posoposo do dapotonmuna na dibungkus dohot lampin na peak di panggagatan. Hasangapon ma di Debata na di surgo, dame ma di tano on di angka jolma na dihalomohon ni rohana. Hasangapon ma di Debata na di surgo, dame ma di tano on di angka jolma na dihalomohon ni rohana. Hasangapon ma di Debata na di surgo, dame ma di tano on di angka jolma na dihalomohon ni rohana. Angka dongan, laho ma hita tu Betlehem da, asa taida aha na masa. Tiurna ma ari. Tapapungu ma angka birubiru on, asa laho hita tusi. Horas ma di hita sude, goarhu si Mesaper. Ahu do parmahan naposo i, 40 taon naung salpu. Disi do ahu tingki dipaboa angka surusuruan i hatutubu ni Jesus. Di pudian ni ari mangihuthon Jesus ma ahu, jala gabe sintua di huria Kristen di Jerusalem. Ra ninna rohamuna, togu ma haporseaonku, ala nunga huida sandiri angka surusuruan paboahon hatutubu ni Jesus. Alai angka dongan, saleleng 40 taon, ingkon marsihohot do ahu patoguhon haporseaonku. Hupaingot ma diringku, boasa ahu boi marhaporseaon. Boasa ahu porsea molo Jesus i Mesias? Boasa ahu porsea adong hasintongan di halak Kristen? Ndang lomo roha ni Jahowa molo ndang marsitutu hita manomba Ibana. Hamu pe boi do mandapot laba molo denggan dipingkiri hamu, boasa ahu porsea adong hasintongan di sitindangi ni Jahowa? Tutu do, parungkilon di parngoluon boi pagalehon haporseaonta jala padaohon hita sian Jahowa. Ndang girgir be rohanta manomba Jahowa. Hea do ahu songon i. Ihuthon ma ahu, bege ma pangalamanku. Sada hamuliaon do di ahu, boi mangida Jesus tingki posoposo. Alai, sarupa do ibana songon angka posoposo na asing. Ndang boi mangulahon agia aha pe. Ala ni i, gabe sungkunsungkun ma rohangku. Toho do posoposo on Mesias na dibagabagahon Debata i? Tutu do, mansai maol do patorangkon on. Alai angka dongan, lam leleng gabe lupa ma ahu tu angka na masa di uju i, tingki dipaboa surusuruan i taringot hatutubu ni Jesus. Magodang ma Jesus gabe dakdanak na burju. Dos do ibana songon dakdanak na asing. Ida ma, Jesus na marumur 7 taon marmiami dohot donganna. Molo pandapotmuna, na dia do Jesus? Ra ndang diboto hamu. 7 taon nunga salpu dung dipaboa surusuruan i hatutubu ni Jesus. Alai ndang huida dope angka tanda na patuduhon molo Jesus i Mesias. Lam magodang ma Jesus jala lam gogo, Ibana pe lam marbisuk do. On patuduhon, dipasupasu Jahowa do Ibana. Rap karejo do Jesus dohot bapana si Josep, jala marsiajar gabe tukang hau. Nunga salpu 12 taon dung tubu Jesus. Alai angka dongan, ndang hea dope huida Jesus mambahen tanda halongangan songon angka panurirang na jolo, misalna si Musa dohot si Elia. Gabe ganggu ma haporseaonku. Alani i, martangiang ma ahu tu Jahowa asa dipatogu haporseaonku. Diurupi Jahowa ma ahu. Huingot ma na nidok ni angka surusuruan i 12 taon naung salpu. Jala huingot ma pigapiga surirang taringot Mesias na digohi tingki tubu Jesus. Gabe pos ma rohangku. Godang do tanda na patuduhon molo Jesus i Mesias. Na porlu di ahu, ingkon sabar, jala porsea tu Jahowa. Dung i, adong ma na masa na mambahen longang rohangku. Tangihon ma, asa hupatorang tu hamu. Ke Lup, leleng ma ho, nga sajom hupaima hami ho. Bah tutu, mauliate ma, nga dipaima hamu ahu. Molo so ro hian ahu, ndang tabo pangkilalaanku. Songon dia do caritona? Jesus on do, nang pe umurna 12 taon, longang ahu ala ni parbinotoanna. Ndang holan na longang hami, alai tarhatotong mambege parbinotoan dohot angka sungkunsungkunna. Jesus, hundul ma ho dison, asa hutangihon hami. Lomo do ahu marsiajar tu hamu. I dope dijaa Amang Dul sada surirang taringot Mesias. Boi do husungkun taringot Mesias on? Tutu do naeng sungkunonmon, Amang. Maol do antusan angka surirang on. Jala marasingasing do pandapot ni halak taringot on. Aha hian do haroa na laho sungkunonmu? Aha do parenta ni Debata tu Mesias? O, mura do i. Di gulungan na hutiop on, si Jesaya mandok, lam tu balgana ma huasona, tongtong dame harajaonna. Ibana ma raja na songon pangganti ni Raja Daud, marojahon tu hatigoran dohot hasintongan do harajaonna. Mulai saonari ro di salelenglelengna. I do. Dung mamarenta Mesias, dipalua ma hita sian pangaropaon. Dipajongjong ma habangsaan ni si Daud jala dame salelenglelengna. Boi do huida? Lomo rohangku manjaha ayat on. Ai nunga tubu sada dakdanak di tongatonganta. Nunga dilehon Ibana tu hita. Gabe raja ma Ibana, jala digoari Sipenasehat Halongangan, Debata Parhuaso, Ama salelenglelengna, dohot Raja ni hadameon. Toho, Ama salelenglelengna, dame saleleng ni lelengna. Alai, molo toho do Mesias i paluahon jala mamarenta saleleng ni lelengna, boasa di surat si Jesaya, Mesias gabe songon batu partuktuhan tu na dua bagas ni Israel, jala jaring tu isi ni Jerusalem? Jala di surat si Jesaya do muse dipabali Ibana sian tano ni halak na mangolu, dipamate. Dung i dipatudos ma Ibana songon halak parjahat. Aha do lapatanna? Umur ni Jesus 12 taon. Somal do natoras ni Jesus ganup taon laho tu Jerusalem mangihuthon pesta Paska. Di sada tingki, dung sidung pesta i, di pardalanan laho mulak, ndang dihilala nasida molo Jesus tading di Jerusalem. Dirimpu nasida Jesus adong di punguan na rap mulak dohot nasida. Marsogotna i pe, baru diboto ndang rap nasida dohot Jesus. Disungkuni nasida ma angka keluarga dohot sisolhotna. Ala ndang pajumpang dope, mulak ma muse si Josep dohot si Maria tu Jerusalem laho mangalului Jesus. Dung tolu ari dilului, dapot ma Jesus di bagas joro, hundul di tongatonga ni angka guru manangihon jala manungkun tu angka guru i. Ala ni malo ni Jesus dohot parbinotoanna, gabe longang ma sude na manangihon Jesus. Tipak do pingkiran ni Jesus. Boi do diingot ibana sude naung diajarhon natorasna taringot Jahowa dohot angka naposona. Tung pe poso Jesus, alai godang do parbinotoanna taringot hata ni Debata. Angka na mamparrohahon Jesus, boi do mangida molo Jesus imbar sian angka dakdanak na asing. Denggan hian sungkunsungkun ni dakdanak on. Kelup, dul, hatop, alusi ibana. Hehe, amang. Hahomion ni Debata do on. Jala ingkon ingotonmu do muse, ndang ingkon taantusi sude na disurathon ni angka panurirang. Antong, molo songon i do, sian dia ma diboto hamu molo na tutu do adong Mesias i, ndang holan hatanta sambing ibana adong? Toho do sungkunsungkun ni dakdanak on. Jadi Jesus, boha ma pandapotmu? Natorashu mangajarhon, tutu do adong Mesias i. Alai, na so dirim angka jolma do parngoluonna, sangkapna, dohot ulaonna. Na huboto, dipasupasu ma haduan angka jolma marhite Mesias. Nga matua be ahu, jala manghirim do ahu asa sanga mangida i. Molo pandapotmu, andigan do Mesias i ro? Guru, ahu pe diajari, holan Jahowa do na mamboto haroro ni Mesias i. Huhut paimahon, hupajonok do diringku tu Jahowa, jala huulahon parentana. Ndang hea dope huida dakdanak na marbisuk songon ibana. On ma sinagoga di Nasaret. Sada sian sinagoga na adong di Israel. Somal do halak Jahudi marpungu dison, laho manjaha buku na badia, martangiang jala mamuji Debata. Di pigapiga sinagoga, poti na songon on ma inganan ni gulungan na badia. Somal do Jesus ro tu sinagoga na adong di Nasaret, laho manjaha buku na badia di tingki ari Sabat. Ra, di sinagoga on do ibana parjolo sahali manjaha jala marsiajar taringot hata ni Debata. Marsitutu do Jesus marsiajar jala mangarimangi hata ni Debata tingki ro tu sinagoga on. Nang pe dakdanak Jesus, boi do diingot ibana sude na diparsiajari. Sura ma, sadia godang ma naung diparsiajari ibana. Hirahira marumur 13 manang 14 taon ma Jesus, tingki i jongjong di adopan ni angka guru na di sinagoga, huhut manjaha buku na badia tu loloan. Tangihon hamu ma, ale bangso Israel, Jahowa i sasadasa do. Ingkon haholonganmu Jahowa sian nasa roham, sian nasa ateatem, dohot sian nasa gogom. Angka na hutonahon on, ingkon hajarhononmu tu ianakkonmu, tingki hundulhundul ho di bagasan jabum, manang di pardalanan, manang laho modom pe ho, nang dung hehe. Jala, ingkon rahutononmu angka i bahen partinandaan di atas tanganmu. Jala surathon ma i di tiang ni pintu ni jabum. Dungkon i, gabe dolidoli ma Jesus, jala ditanda halak ma ibana sahalak partukang, anak ni si Josep. Ringgas, jala malo do Jesus mangula ulaon. Ala pantun ibana, Godang do halak marlomo ni roha mangida Ibana, jala Ibana pe marbisuk. Alai ndang diparrohahon angka jolma Ibana, ala ndang adong dope siseanna, jala ndang adong parsingkolaanna. Ndang hea dope Ibana mambahen halongangan bolon. Ndang adong tanda na patuduhon molo Jesus i Mesias, sahat tu na tardidi Ibana di Jordan. Di tingki martangiang Ibana, diida Ibana ma langit tarbuka, songgop ma Tondi Parbadia tu Ibana manarupahon darapati, tarbege ma soara sian surgo na mandok: Ho do Anakku na huhaholongi, lomo do rohangku di Ho. On ma tanda na so boi be diparsoada, Jesus ma Mesias i. Jahowa do na patandahon Ibana gabe Sipalua. Tingki hubege taringot i, las situtu ma rohangku. Lam togu ma haporseaonku, jala gabe porsea ma ahu. Debata do na mambahen Jesus gabe Tuhan jala Kristus. Ndang sadia leleng dung tardidi, marbarita na uli ma Jesus di saluhut Galilea dohot Judea. Tanda halongangan dohot bisuk ni Jesus tarsar ma di sude luat. Jala angka halak na adong di Nasaret, huta ni Jesus, mangkirim tu Ibana. Hira-hira sataon dung tardidi Jesus, mulak ma Ibana tu Nasaret. Jala dipasahat Ibana ma sada pangajarion na mansai ringkot. Di sinagoga on ma i dipasahat. Inganan na jotjot ditopot Jesus najolo. Tatonton ma songon dia masa i. Songon on ma hata ni panurirang Jesaya: Songgop do tu ahu Tondi ni Jahowa, ala naung miniahan ni Jahowa ahu mamaritahon barita na uli tu halak na dangol. Ibana marsuru ahu laho mamaritahon barita haluaon tu na tarhurung dohot tu halak na tarrante, jala mamaritahon tingki haluaon sian Jahowa. Saonari digohi ma ayat na apala i pe dibege hamu. On ma ulaon na ringkot na so tarlupahon. Toruk do roha ni Jesus. Jadi mura ma antusan pangajarion na pinasahatna tu angka na torop, taringot naung dipillit Debata Ibana laho mamaritahon barita na uli. Longang situtu angka halak na di sinagoga mambege pangajarion ni Jesus. Alai sala do pamingkirion dohot pangkirimon ni angka halak na disi. Di rimpu nasida lehonon ni Jesus ma hamoraon tu nasida. Di rimpu nasida bahenon ni Jesus ma godang tanda halongangan tu nasida. Tarlumobi sian huta Nasaret muse do Jesus. Tingki didok Jesus ndang marimbar nasida bahenonna sian halak na asing, muruk ma nasida. Sian na lomo hian roha nasida tu Jesus, saonari tubu ma di roha nasida laho mamunu Ibana. Ndang panurirang hape Ibana, pangotootoi do. Tung angka na pogos do Ibana, ndang panurirang ni Debata i. Asa iboto hamu, pangotootoi do Ibana. Pakaluar i sian on, danggurhon Ibana tu ruar an. Songon dia do isara ni Jesus? Boi malua sian tongatonga ni angka jolma na laho mamunu Ibana di Nasaret? Marhite tanda halongangan do? Manang mangotootoi ala ni malona? Pigapiga halak ra ndang porsea tu aha na diulahon Jesus. Na asing ndang porsea molo Jesus i na sinuru ni Debata. Molo ganggu rohanta, ndang boi taida angka tanda na adong di jolonta. Saleleng on, ingkon sai hupaingot do diringku laho mangarimangi angka tanda na patuduhon molo Jesus i ma Mesias. Molo huulahon sisongon i, lam togu ma haporseaonku, jala porsea do ahu, on do hape hasintongan. Tutu do, Jesus na binahen ni Debata, Tuan jala Mesias. Taida ma pigapiga tanda na asing, na so boi diparsoada. Santabi, hubege Jesus halak Nasaret i adong dison. Iboto hamu do di dia Ibana? Boasa luluanmu Ibana? Siseanna do ho, Inang? Manang na pangurupina? Na huboto, godang do naeng jumpang dohot Ibana. Alai maol do i, ndang tarbahenmu jumpang dohot Ibana. Eda, ndang boi songon i. Unang pamasuk tu roham da, Inang. Adong na boi urupanami. Pahundul ma jo, Inang. Mauliate da. Ingkon pajumpang do ahu dohot Tuan Jesus. Ndang porsea ahu Ibana Tuan manang daong. Ndang hea hubege molo Jesus adong di huta on. Tondongna do hamu? Daong nian, alai hubege, boi do Ibana pamalumhon angka na marsahit, jala mansai pos i sahithu saonari, saleleng 12 taon. Ndang marnasosahit bulananku. Ndang adong na boi pamalumhon sahit on. Nga godang hujumpangi angka parubat, jala nga suda hepengku. Dirimpu hamu do malum? Daong. Ndang marnamalum sahit on. Dung hubege taringot Jesus dohot angka tanda halonganganna, porsea do ahu molo Ibana disuru Debata. Porsea do ahu molo Ibana boi pamalumhon sahit on. Holan ujung ni bajuna pe hutiop, boi ma ahu malum. Molo daong, mate nama ahu. Guru! Guru, tolong ma jo, pos i sahit ni borungku. Ro ma jo Ho, Guru, tu jabu. Asa pamalum jo ibana, tolong ma, beta ma. Guru, on si Jairus, sahalak sintua di sinagoga, dihaporluhon ibana pangurupionmu. Jairus, di dia borumi, asa huida ibana? Holan ibana do borungku, 12 taon umurna, naeng mate nama ibana, hatop ma. Beta ma, di dia do jabum? Ise na maniop bajungku? Ise na maniop ahu? Ndang ahu, Tuan. Petrus, Jakobus, na ditiop hamu do bajungku? Daong, Tuan. Guru, torop halak mangkaliangi Ho. Boasa disungkun Ho songon i? Adong na maniop ahu, ala adong huaso na ruar sian ahu. Hamu do, Inang, na maniop Tuan i? Sala ma ahu disi, Tuan, toho do, ahu do na maniop Ho, Tuan. Holan ujung ni bajuna do na hutiop. Unang mabiar hamu inang, ndang sala hamu disi. Paboa ma, boasa ditiop hamu bajungku? Tuan, mansai posi sahithu saleleng 12 taon. Nga laho ahu tu angka parubat. Nga suda hepengku asa boi ahu malum. Alai ndang marnamalum sahithon, lam posi do sahithon. Dung hubege taringot Ho Tuan, porsea do ahu boi malum, nang pe holan ujung ni bajumi hutiop. Sala ma ahu disi Tuan, holan na naeng malum do ahu. Pos ma roham. Haporseaonmi do na mambahen ho malum. Mulak ma ho inang di bagasan dame. Jairus, Jairus, nga monding be borum, mulak ma ho. Unang be lolai huria. Jairus, lungun do rohangku. Alai pos ma roham jala porsea ma ho. Beta, naeng huida jo ibana. Unang be sai tumatangis, ndang na monding ibana. Ai modom do ibana. Paholang hamu jo saotik da. Jairus, dok tu nasida asa unang masuk, ho dohot dongga ni borum, ihuthon ma ahu. Petrus, Jakobus, Johannes, beta ma. Alai Guru, nga monding be boruna i. Boi do paimaonmuna di luar? Saonari hudok ma tu ho. Hehe ma ho boru. Marutang ma ahu tu ho Guru. Borungku mulak mangolu muse. Mauliate ma, mauliate ma Guru. Jairus, adong sipangidoonku tu ho. Unang paboa da manang tu ise pe molo borum nunga mulak mangolu muse. Nga male dakdanak on, lehon hamu ma ibana mangan. Adong naeng hupaboa tu hamu. Adong barita na baru? Hamil ho? Daong, ndang i. On taringot minggu na salpu. Na di jabu ni si Jairus? I do, taringot borua na marsahit i. Unang dok i tanda halongangan, molo pandapothu, na mangotootoi do i. Laos so porsea do hamu. Ndang na holan porsea ahu tu tanda halongangan ni Jesus. Alai na bodari ahu dohot dungga ni dolingku nga satolop hami laho mangihuthon Jesus. Aha nimmu? Ndang hurimpu diihuthon hamu sekte sisongon i. Boasa porsea hamu i tanda halongangan? Pingkiri ma jo. Porsea do ho borua i tutu marsahit? Holan hatahata ni borua i do ra i. Sian dia diboto ho tutu ibana malum? Molo tutu ibana malum, porsea do ho molo i tanda halongangan? Molo pandapothu toho do borua i marsahit, porsea do ahu tu ibana. Pingkiri ma jo boru ni si Jairus i, ibana nunga mate, mate. Jala dipahehe Jesus. Huboto do na ingkon i hatahononmu. Ingot da, disi do ahu. Huida do Jesus manuru angka jolma ruar sian jabu i. Dung i masuk ma ibana dohot tolu donganna dohot natoras ni dakdanak i. Ise na mamboto aha na masa di jabu i? I do, mangolu dope dakdanak i tingki sahat Jesus. Ise pabotoboto i naung mate? Toho, hubege do tingki didok Jesus, ndang na mate dakdanak i. Ibana mandok, unang be sai tumatangis. Ndang na mate ibana, ai na modom do, modom. Jadi, dakdanak i mate manang na modom? Hurang do haporseaonmu. Diingot hamu dope taon naung salpu, adong sada baoa sian Silo, na mandok dirina panurirang. Ninna jolma, boi ibana mambaen tanda halongangan. Hape, holan na mangotootoi do. Porsea do ahu molo borua i marsahit jala dipamalum Jesus. Tutu do boru ni si Jairus i marsahit. Ndang adong na margabus taringot parmonding ni ibana. Jala huida sandiri do boru ni si Jairus i mangolu muse, nga marmeami be ibana. Ala ni i, las do rohanami gabe sisean ni Jesus, i ma haputusannami. Ganggu, ganggu situtu muse roha. Boi do diida hamu songon dia ganggu ni roha boi pagalehon haporseaon ni sasahalak? Jadi, aha do na porlu taulahon molo ganggu rohanta? Tapasombu do manang tapatogu haporseaonta? Hurang do haporseaon ni borua na dua on. Ndang pos roha ni nasida tu hasintongan. Alai adong sada borua na denggan pamingkirionna, tung pe godang halak na ganggu rohana, ndang diihuthon ibana nasida. Dipapos do rohana marningot angka tanda na binotona i. Gariada, dibaen ibana do haputusan gabe sisean ni Jesus, asa lam godang pangantusionna. I ma na porlu taulahon molo ganggu rohanta. Unang tapasombu ganggu ni roha pagalehon haporseaonta. Boasa ahu porsea molo Jesus i Mesias? Sai huingot do angka tanda naung huboto, huingot do 40 taon naung salpu, tingki dipaboa surusuruan i hatutubu ni Jesus. Huingot do tingki laho ahu tu Betlehem, pajumpang dohot si Maria, si Josep, jala huida sandiri Jesus tingki posoposo. Huingot do muse Jesus na marumur 12 taon di bagas joro. Hurimangi ma sude angka tanda na patudihon molo Jesus i Mesias. Jala martangiang do ahu, asa diurupi Jahowa ahu mangingot sude angka surirang na digohi Jesus. Porsea do ahu, Jesus do na binahen ni Debata, Tuhan jala Mesias. Alai, ndang sidung dope pangalamanku. Naeng dope ahu paboahon angka na masa di parngoluan ni Jesus, na lam patoguhon Jesus i do Mesias. Paima ma pangalamanku na mangihut.